Tenapa. Diuangkan tenapa? Tenapa. Tapi tonji ero tena. Syuting kapang jai. Baji' punna nia' anne 2-0. Tanggalaki bang. Handsball. Gol PSM Makassar dicetak oleh nomor punggung 6, Ferdinand Iya, nyawana taua. Mai. Bikin baru deh. Iya. Ferdinand belum. Cede mami. Ini berarti ibu-ibu mekko. Para tempat duduk di sini, tempat bernyanyi untuk PSM. Kalau mau duduk, silakan pulang. Teman-teman yang duduk, berdiri. Singampi kulo ya, anu. Hah? Iya. Iya, iya.